Igala! May munta kayo yung tanan. So, lawan na itong ihatod si Papa. Dari sa lubi. Sabi ganin doon sa panahon, Dre. Makawag problema. Oh, that's good. Was condition na Papa, guys. Ba, katong sa Tacloban ba? Namusil. Na, kuhaan ko na to. Gibuli ko na siyang gupit. Ay, gibuli. Isugsog pa siyang gupit ba? Gipusil. Ano inong da na, ano eh? Natungo ng adlaw. Dito po, Cavite mo siguro to. May video. Baji nga ng luba og mga classmate. Biha lagi pa. Hindi ka mapriso. Di lagi mapriso. Binuang. Isa may nakabinuang lagi na. Nga mom sila ko silang utok. Utok nga. Di man lagi mapriso. Kung hindi mapriso, nga putaan mo na. Ama po na. Maong ka na. Kaya pangilinan. Kita? Ang balos-los. Ija mo na programa na. Ron Padilla dahil. Ha? Ron Padilla. Ay, pinilya kayo. Ija ko na magtangon. Abi tayo no, maza no. Pangilin na, dahil kuha na dahil no. Yan na, Kiko. Sangan, balos-los. Ang balos-los ni Kiko. Siapa sa inyo dito? Gatsi. Gotsi ha. Gotsi. Kika nga pugoy nito. Ha? Pugoy na kamay-kamay pa. Ah, gamay-gamay mo. Sakpan ang taa. Sakpan sa? Minal dito. Melito. Igala. Yan mas payag ni Papa. Si Awa din yung dadski mo na istorya doon. Tugot mo. Hello to the sun. Hello to the morning. Hello to the peaceful. Ha! Hello to the bayawas. Kaya naman yung bunga na eh. Gagmay pa man. Hello to the... Singa na eh. Ipil-ipil. Hello to the saging. Hello to the dragon. Hello to the title gawas. Oh yeah. Baktas ta, padong ubos. Kaya pa ka tumutor dito. Padong ta uli. Kaya mag-edit ta ng video ha. Klaro yun. For the Lord gives and the Lord takes away. Blessed be His name, blessed be His name. I'll stand firm even when skies turn gray. Blessed be His name, blessed be His name. He gives and He takes, He heals and He breaks through ashes and pain. I still say, said the Lord gives, the Lord takes. Blessed be His name. Yeah. Lost it all in a breath. Joy flip, life test. Friends said sin, but truth stands tall. Even the righteous face the fall. Naked I came, naked I'll go. Dust cries out, even when low. Though we slay me, still I'ma proclaim. My soul whispers Yahweh's name.